Trending stars. This is Trending Star and I am Alina Fechunga, and today we are back with another artist and the lero litindi Amidu Ellani. Wangorusa gumene Ugama bwela. Komaso maliza so school. No, my school 2 years. Yeah, I mean 2 weeks ago. I did 2 years ago. 2 weeks ago. So like, okay, that's me. Is a good number. Is that last Friday because my sort of last Friday. Like it's a person proceed. Oh, with a credit distinction. Credit. Oh, distinction. You going to distinction if So kuchango ni mabanga Bachelor of Arts Humanities. Ndori ni my majors into Zwi. Philosophy and music. Do you want zero? Singano nwanze komano ndi mabanga school mukagamize. Yoga bange school mukagamiza mpaka mameji awili ndikukoza onse. Okay. Process ego me on sala kagamiza kada bameji. Then I'm going to say we ngaroyimba and then doing school at the same time. Sipa mapezeka ka conflict of interest bakati. Of course, ipangono. Komano so I just had to learn it couldn't the mini Google, I'm there for school and then industry that I live also yoga so yeah actually mabanga sonori music those is ngalo someone who punza many of someone after school they are seasonally complicated kwambili yeah first mwina ntawi ni my god no mwina free ntawi zina za music in makano wanga ngati kosi komaso ni makano wanga so ngati career so it's like yeah. Okay. Then I'm going to say when studying music, I would hand so banji we younger an artist to deliver better musically. Oh yeah, so music I'm ready for but this is how an artist needs to behave and this is what they supposed to do and music you mean I don't because music is spiritual so it's not anything that you need to sing about. You should know what is easy to invent is design because music mabanga affect too. Yeah. So chiyo simungane so like the artist and to zomwe ndukamba inazenga ngazanzeru. Tifore makana zibereka kuti ndufane kuzene zinto. Ndiye wajama mvetsera kuti akuri nyani. Okay? Ndi palena amabanga digest kuti amazikanizira bwino zomwe zowimbira. Ndiye vamakhala ina kuti amangomvetsera fori mwina amankhulupirira kwambiri munthu yeah kuti zomwe wankhula uyu sangamkhuleza ibwana mwina wankhuleza ibwana kumwana sangamkhuleza ibwana so yeah maruzuri so you should be careful yeah okay alright ndena ngoruza za nyimbo yako yanywa niyo mwatutsayi ukamabwera so ukamabwera okay for example pamakhala anthu kuti zinthu zavula town ndamafuna ra ine ndiba ndingopera umodzi ngaruti abva kuti kumodzi kwandezi zingenda so akumuzaza zuri okay utawa komano sikuti kumubwera kuno ndio zakhaza lokusangana bwino de sikubuganiza olubwera komano kamabwera konzeka zigetse wamone bora uzabizuri wakumuda uri kuno zinthu zikuvura kwambiri kuposa kumene utawa so yeah ukamabwera uzikozekeletsa so awuzali ukamabwera utenge kuchimanga yanchani yeah so that's it koma munthu zinthu zamuvura chimanga chitenga kuti you see kuti iwa ngarakuza yoncho that means kuti mwina sozikwavuta kuposa so iweyo so it's like kuti awuzira kuti kunoso kuti kuli bwino so mwina usabwere okay yeah Trending stars. Alright, nde tikambe no za journey yako ngati munthu oyimba. Tiyambire kuti Amidu Ellani ndi dzina lako lenileni. Ayi, Amidu Ellani ndi dzina langa. Okay, Amidu ndi dzina langa. Like kuti kungobadwa ndi dzina langa Amidu. Ndeneyo, okay. Ndine amayawo from Zomba. Ndiye yawo amazuri after kansinko ina kaka koma ina kwa venido obile ku jando. Ndeneyo jando. Ukayigomeka ukuthi amusintha dzina sometimes ndana ndisintha ndukhala no Ellani kujoka kwa Amidu bwa kwa Ellani yeah so ine cinema for banga abandon dzina la Amidu so I had to keep using Amidu Ellani so asayiva kani kujoka na ni ndinangomusintha pang'ono
Kujatsa Azibheke manje ayiziko kwambira azungu. Yeah, that's Okay, it. ndeta ngoluza mene omakula. When did you discover kuti ineyo ndili ndi talent yoyimba? Of course ngama discover bompano. Mulakula kale? Wambili like kuti sigale bompano. So like boya mani ngangwalondola nzanga kustudio azike ima dzikonelela. Komano ni mazibu ba nantoimba kuna kusayize. Kana uzibita limodzi kupita. Kana unawizo ndambo kwatanza ngabzala ndikaisela. Koma ndikaisela ngai. Zanga jama. Sizali yes. Lina wewe akandisangira no University of Malawi. Ndimene zora. Ndibongasa business. Ndathanga baba ndozi ntorani tophuza zambiri kena wono takhelorani. Oyimba. So it's like you see ndibompano. Ndeta ngoluza zoti champa chomwe mayimba chu tochipanga describe kuti ndi genre yanji imene. Chungu no linda afro soul kind of. Afro soul kind of. Yeah. Komano ini mangu noti ndizalo wolo. Cause I was about to say kuti ayi zilindika logo taji Yeah, so I think it's easy to identify kuti nyimbo iyi ndi ya ku Malawi. Yes, so that's it. Kuti ticho kungo noti ndizachiloko. Zachilokolo. Ini ndivachiloko. Unasankha ujeni mbali iyi ya chilokolo ifupa chani. Okay. Mbali mini I think utenga umagawida muphweka kwambiri. Yeah. Okufuna kuti wauza anthu zinthu I think it's easy this way because umunkanga kufotokoza chinthu. Like kuti anthu sakuvangana zambiri kufuna angomvetsera kuti utenga uli mu nyimbo mundiyani. So yeah, I think ndi genre hii ndoti it's very easy. So that's why I chose this one. Okay. Ndiko kamalemba nyimbo zako. Nyimbo zako zonse nene zokuti zimakhala zoti muli utenga. Ndithoma kuyiva ngapoyo muthu story kuti yachoka apa yapanga apa mpaka yakathera uku. Inspiration yako imachoka kuti? Ineyo like okay. Ndimafuna imvetsetsa community. Ndiye imene ndimayesera kuimvetsera community. Ndimafuna so anthu kuti I think ineyo ndikaniza kuti community imayendera itsenda yonse. So you see, for example nyimbo yako amabwera kuti mene ukupirira mene ukuthawira wina kwake ufuna upita wina kwake uzikozekeletse kuti usangopita ngati ungopita ngati kuti wamva kuti kumene kunde kumwamba. Okay, kuti china chilichonse. Yeah, so yeah, ndimafuna ndizi photokoza no inspiration yange kuti ineyo ndifuna ndauza anthu kuti ineyo ndikuganiza yonse like kuti ineyo ndikupereka maganizo anga pa china chake. Yeah, ndima opinion amene azikhala ndikava opinion is those like kuti I'm arguing kuti I'm bringing in an argument kuti opinion yanu is true. Yeah, and then I can say another thing about it. So yeah, the music just continues. So it's like I'm just going on with arguments. Yeah. Yes. Okay, so what you want exactly is kuti anthu akamamvera nyimbo zako they should hear your opinions. You see? Kina wene ndikamvetsera mwana wanu. Nyimbo imene ija unakana zafusa kuti nanga kodi mwana yana akakhala wamuna zinakathabwa. Actually no zikasonda wamuna. Easy. Ana opinion yamu kuti okay, uthokozera ri mwana ndo wamuna. Oluthokozera amayi walibe mwana. You see? So like yeah, so like okay, so you're giving us that space kuti tiganize so that what are you saying? Hey, what are you trying to like deliver out there? Okay. Trending stars. Being an artist doing genre yomwe ukupangayi not anthu ambiri amene amayimba zachilokolo choncho. Yeah, of course. Tangonduza zokuti do you think you're getting the relevant attention or feedback that your music is supposed to? Yeah, very much. Because every time they go, man, I love your music, Tanzania. I remember that easy. Like for example, this other time Nazari, they nyimba mapiano. Yeah. Oh, we must so like. Tama ibaze mwezi izi zukuvira nazo zikuchedesa so ifeti makonde wewe ujai so it's like yeah ndine yeah zimamsangaza like anthu ama attention yawo libo Tanzania so ababa basi navumeza kuti okay like for example mina ndane kuti ndima opinion
and anabwetsa tsopinyo Yeah. ndineno munena this one. Okay, kumano iweyo ngati artist unapanga amapiano tangondiza kuti did you love what you did on the amapiano sound? Not very much. Not very much. Yeah. Why? Okay, nene ndamanga notice kuti nyimbo zomwe makamba yantani it's not something joti new ndima zomwe ine mafuna ndawo anthu si imene yoyo. Okay. Was it the beat, Kavena? Everything. You say Everything, yeah. everything. Yeah. Okay. Because remember, ndavutika, Friday sangala, which is not something I can say within you. Nah. And talking of tavutika neti sangalale. Nyimbo zako mwina mwage anthu ali kwani yeah, iwe nyimbo zako zimanzamveka ngati mwachisoniko choti kulila kwambiri bwanji. Are you trying to relate to what you're going through, Gavena? But it's just a part that you actually want to deliver to Malawians. Yes, sometimes yes. Zina nzuri madutsa nazo. Ndimavulo dina no manare. Kama singanori ba mvulo yo. Ali sali ndimavulo kucha kuno. Yeah. So I'm just trying to kungulira za reality of life kuti moyo ndithu umakhandi tuzina zake zotanthu azidandaula. Okay. Yeah, so actually titongorero kuti yeah. Okay. Ali samakhala mavulo. There's like kuti anthu apanga relate. So ndikalimbikitse yeah kuti yeah mavulo ali samamana komano it's not good. It's the end of the world. There's always light at the end of the tunnel. Ngakhala nthiri makhala light anayika ku end usati kusogole fika. Ai komano titongo ntaburingwana kazi tsutsa. Ndino ringono tsogolo wantu ndo inelesi koma content sizi zienda that's okay. Alright, then I'm going to being an up and coming artist ndi ma challenges anje amene wakhala ukukumana nawo music career yako ikapena mwina inu mwango dusamoyela. Okay, singene uli eneo mwina samuringa izo kuti timakhani mavura amene mbili eneo sana kuti napanga complain kuti baba mavura amaguri music industry no saname fana nangu bwaya soma dzidzidzi music industry like kuti ine ndikawuzeke kuti ndikamamaliza school nimenika kuimba so like kuti nazadziwika before kumaliza school so like money just nampeza so ndiri ku school so you see yeah the road has been smooth. Yeah, must be nice. I think I want that smoothness in my life. Komano mwina sometimes kuti mopinyo nathu umalephera kwapanga fight kuti amakhala no ngati kuti okay anthu samasiyanitsa mwina anthu ambiri samasiyanitsa kupanga critique ndi kunyoza. Nesamati chilungamo ndi mwano zinayandikana. Yeah, komano the way you deliver something kuti ineyo mene ndikuwuzira ngati ndipanga critique it's different ndikama kunyoza. Kuti ine mwina ndikuwuzira okay nyimbo yako ndaimvera komano pali malo akuti unakapanga mwakuti kama unde wina nalo wanonongera bando yanga waimba zitani apa so it's like it's different. So it's different kuti anthu sankha kwira sometimes we discourage kulaba. Okay, ndewe ukamona ma ujeni criticism ngati mene how do you handle it as an artist? Sima kupanga demotivate? Yeah, boyamba zimandipanga komano actually nta yankulana nanthu ngaba mene music industry amazwa mwina nazora hapana zizindezana zimajitika nanyi vanobati era yoti social media yeah and maybe tama topezero apanga comment za nyimbo ijasa naionere izi kuti mwina ku free mode pa Facebook ona angonora uyu wanyoza ndinyoza nazora komano ni my opinion so yeah it doesn't need to stop you. Yeah. Okay. Now, your road has been smooth apart from the comments. My achievements nanga. I know guri ndipo mpano. Okay, my achievements. Nyimbo yangu ya wena rusa ene officially guri nabanga so upload pa Facebook. Inawana over 1 million views. Pano badu gamba wana notice on 1.9 million views. Road to 2 million. You see, so like my first one. Yeah, so yeah, my views they are over 100,000. It's nyimbo inayo say in Manaus. So you see, yeah. Ndizo Dabu amiri anamiri zima sama figure. So yeah, it's a blessing. Okay. Trending stars.
2025 ngoyamba sanambe kumene tili half Wali, jana kwatsanazo kuti tsetsereke 6 months inakena ngochaka chite komano so far what project should we expect from you mwatitulutsa nyimbo what's next Okay, so abantu fana tutsaba akoma kumeneko album the album mnyimbo zambi almost ka 11 yeah komano zonse daimadeka no collabo yeah no collaboration why okay abantu fana you know but in maneno mabanga study music and then nikamaliza nimafanya ndikamba urani kuimba so ababa I want to test it kuti how is it kuti ndabwera ndijani kutaba so aba ndibanga yendeka mina kutsogolo kundotitsonono kulubanga bwanji okay alright ndi mwina rangu mupanga ku encourage aba coming artists nzabo coming artist kuimba tamayimba bwino uzimba zabwino zosangalatsa zotantu yantani so anthu samange discouraged because nthawi zosana mabwera my opinion komano it's not opinion inalisemwe makhauli yukangari yukunyoze ma opinion amabwera ndipo uzarenga ma opinion positively okay so don't be too desperate because mungakhala too desperate anthu akubitsa ntchito muzalizali kumavera muzakhumudwa muzakanika kutuluka mu trap yomwe anthu azabwira okay shout out to my manager alright and any words to your fans yeah mafans anga ndimawakonda kwambiri mene amandikondera chikondi choti chofanana love to love exo my album iduka mpano so everyone get ready okay uruza mwezi kapeni my dates ababa tamutani meeting modzi kuti vangi confirm china chichonse kuti tizambo group panga yani chan so get ready alright Amidu Ellani amene kutoza kuti akubwera ndi chi project 11 songs no collabos ino munano saka mu obanda alright guys, this has been Trending Star and I have been Alina Fechunga. Let us meet again in the next episode of Trending Star. Goodbye. Trending Stars.